Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр олунньу ый онус күнүгэр Афанасий Петрович Мунхалов аатынан галерея саалатыгар элбэх киһи оҕо-уруу мустубут. Манна «Планета Мухалова» диэн аныгылыы искусство арт-фестиваля үөрүүлээх арыллыыта буолла. Үөрүүлээх чааһы улууспут баһылыга Степан Анатольевич арыйда. Культура салалтатыттан Петр Егорович уонна Айылгы норуот айымньытын дьиэтин директора Розалия Ивановна кэлэр көлүөнэҕэ эҕэрдэ тылларын анаатылар. Онон бэлиэрэ көстүүлээхтик. Үөрүү оҕо дьоҕурун сайыннарар киинтэн Дириҥ уонна Чурапчы нэһилиэгин музыкальнай оскуолаларын салайааччылара иитиллээччилэрин кытта көхтөөх кыттыыны ыллылар. Оҕолор, салайааччылар уруһуйга уонна компьютернай графикаҕа маастар-кылаастары ыыттылар. Графика, аны компьютерга уруһуйдуубут. Бүгүн тэрээһин буолла, онно мастер-класс көрдөрөбүт, онно оҕолор наһаа сөбүлүүллэр эбит уруһуйдуулларын. Биһи эмиэ сөбүлүүбүт уруһуйдуурбутун. Бу графикаҕа уруһуйдуурум бу сылга хаҥа хаҕаланна, онно кружок киирбитэ. Уонна бу хайысханан эмиэ дальше үөрэхпэр барыахпын баҕарабын. Афанасий Петрович Мунхалов фестиваль открытиетыгар бу кэлэн мин мастер-класс ыыта сылдьабын. Биһиэхэ бүгүн хайалары уруһуйдата сылдьабын, уонтан тахха оҕо кытта сылдьар, араас дэриэбинэлэртэн кэлэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар. Оҕолор наһаа үчүгэйдик уруһуйдуу олороллор, бары активнай бөҕөлөрө уонна оттон наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар диэххэ. Бэйэм дуобатынан дьарыктанабын, иллэҥ кэммэр уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Бүгүн бу Мунхалов аатынан арт-фестивальга кыттан кэлэн уруһуйдаатым бу. Бу мастер-класска наһаа элбэх оҕо кэлэн кытта сылдьар эбит, бары наһаа талааннаахтар. Биһиги бу бүгүҥҥү дьаһалбыт мероприятиебыт Планета Мунхалова диэн аныгылыы искусство арт-галереятын биир эмиэ сүрүн дьаһала буолар. Бүгүн биһи оҕолорго ыыта сылдьабыт арт-мастерская территория творчества диэн манна оҕолор бэйэлэрэ эскиз оҥорорго, дизайн оҥорорго, бэйэлэригэр интерьернай хартыыналары оҥорорго үөрэнэ сылдьаллар. Манна үөрүү оҕо хайдар киин учууталлара, преподавателлара, Посельская аатынан Дириҥнээҕи искусство оскуолатын преподавателлара, Гоголев аатынан оҕо искусствотын преподавателлара кэлэннэр биһиги дьаһалбытыгар кыттаннар оҕолору үөрэтэ сылдьаллар. Ол курдук эрдэ бэлэмнэниллибит баннерга оҕолор Афанасий Михайлов А М букваларын кырааскалаатылар. Бу кырааскаламмыт улахан баннер айылгы сынньалаҥ киини киэргэтиэҕэ.